Билю коротыгар есте ажану ирдегер операция сағаланна. Суд беристептере, полиция, гайлю хеттере рейда атағастылар. Билю тяғы судебный пристав тартолырулары административный протоколунан ыстыраптынан барын төләбек кахылдар жон әлбәқтер. Ол курдык бес итумюгнен үстіғынча жығыла көбітүлі бітіктен тығынчата төләмек көтурар ехерден еге ананар. Онын есте ажану кітті үләға анан үсейге бирде рейде тәрелілер. Контролынар категория атурар, административный страп, фискальный платежи ден, ол курдык федеральный, он местный бюджеты толырар источник болалар, неканан кеннер денилері. Күске контрол оныр, есте ақолланы сразу судебный пристав исполнитель жонға требование тұттыры. Есі оқан болдағына ұша имуществоға разы месте тегер арест ұрын сөп. Ондаттан бұйылғаттан бейеға мобильный терминалдар келдер біттірі. Сбербанкы тұды орда ақпыт, енекінен мобильный терминал дегенжелер, оны ескөтін төлеуін бағарар кейс, разы месте тегер стравын төлеуін сабанка бер. Сол бұраблатын кеғи бұруы оңору бұқұрдық ізжылы органнары тағарбы турақтарынан ерденілдер ыстырап түлінері бұлғытчылақ. Оларын мерағы тардылы бұттарақ саннарғар қанна дөлілі әбе Джон Эмия бағылар, оны күтті қотына ғылжатчыларда ағыяға суақтар. Етірік тұрқтақ әпшесінің места ғыджағыңы әлбәқияға ерті бәр. Олар ғоғылланы Лилеветтер, Олеген, Тюльюр был на Кахтрахох, был совместный, был на судебный пристав, который хеджам и дивит. Итоллы бұтырейді түмігінен сәттекі еместетігер иегін төлөйті 11 қора толықтауға төлөй бүтін туғынан квитанциятын көрдірді. Ете құрды күрейділер тәрілден есте ақтары күтті үлі салғанар. Александра Қабытжарова, Саха телевидениеті, Бүлі.